Horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu Pentakosta madihita. Ala mulata nama parminggota taparade marohata martangyang nahohom mahita di bagasan rohata be martangyang mahita. Amin. Tapuji Tuhata marede mahita. Hamuna akan nahinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ariondo najinadihon ni Jehoba. Marolopolop jala marlas ni roha mahita. Ala di bagasan hasadaon hita marpungu. Laho makalason Pentakosta parjolo. Parningotan ari hasasaor ni todi porbadia. Huaso nito di porbadia do napasadahon hita alani i rap marlas ni roha mahita mangedehon puji-pujiata tu debata naung mangusehon to di porbadia tu hitabe marede mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di porbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Songonon ni na Tuhan Jehoba, lehonokku Tuhamu rohanay baru dohot todi nay baru tu bagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa asamar parange hamu di bagasan akapatiku. Aka uhum huperadotan muna. Jala patupaon muna do. Haleluya. Martangyang mahita.
Ale Tuhan debata amanami, hodo manodangi hijala mengajari rohaniakan na porsea di hatam marhite-hite to di porbadia. Sai buhai marohanami asa ture parrohaon nami marhite-hite to dimi. Asa tonggok dame rohanami makalason hagogon nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita. Tatangihon mapatik di debata di munggita sadarion iman natar surat di ulaun ni Apostel Bidu 20 ayat 20 walu. Atong ramoti hamuma dirimu rodi sadok panggungani ay dipatidang to di porbadiai do hamu gabe si mata-matai asa diparmahani hamu hurian ni Tuhani na tinobusna marhite sian mudarna sadiri ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogo imahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita.
ma dosa tanagodangi dia dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesan di dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akka na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesan ni dosa nami lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Roma hamutuahu asa mangolu to dimunan ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasuba. Gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredehita. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel diari mingguta sadarion iman na tersurat di panurirang Joel bidutolu mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 5 tajahama marsikat soring. Jadi dung songoni pangusehonokku matodiku tunasa sibuk gabe manurirangi maaka anak muna dohot boru muna marnipi maaka situa muna jala maralatan akka doli-doli muna. Jala pamasaokku do akka pertina dao di langit dohot di tanoon, mudar dohot api dohot timus namar si jongjong. Alai nasa nama jo goar ni Jehovah maluado, ay di atas ni dolok Sion doh di Jerusalem masa haluaon, songon na pinarbaga ni Jehovah hian, jala di tonga-tonga ni halak na maluaido akka na jinow ni Jehovah, ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala naupeopsa. Amen. Maredehita.
tidak ko maha perseao tai, songo na hina tidak ko ni dongata saha perseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au persea di debata Jehoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siaton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mateterpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanotoru dung ditanom, na mula mangulu diari patoluhon, na manaik tu surgo, la hundul tu siamu ni debata Jehoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akka na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangolu dosogot daging ni halak naong mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amen. Tabigema ede puji-pujian na sinorahon ni kor gabungan paropuan diuduti ma kor ama Jeriko.
Tapi gema tikting na masa di parminggota sadarion. Shalom. Selamat hari Minggu madihita saluhuna. Tapai hutihut ma titing na maragam di Minggu tanggal 8 Juni 2025. Na parjolo goar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Pentakosta parjolo lapatanna pesta parjolo parningotan ari hasasaur nitod di parbadia. Topik Minggu ulaun nitod di parbadia di ngolu ni akka na porsea. Paduahon kelompok kor tu parmingguo tanggal 15 Juni 2025. Jam 7.30 na mangisikor ina Hanna, ina Debora, ama Salom. Jam 10 mangisikor ina Kamis, ama Huria, en HKBP. Jam 10 pitu mangisikor ina Esther, ama Jericho, remaja. Tolu ibadah Minggu jam 7.30 WIB di tanggal 15 Juni 2025 nanaengro hita mamake bahasa Indonesia. Opat pesta paduahon parningotan ari hasasaur nitod di parbadia manang Pentakosta paduahon. Mersogot ari Senin tanggal sia Juni 2025 tapatu pado kebaktian pesta paduahon parningotan ari hasasaur nitod di parbadia manang Pentakosta paduahon. Sada sesi mulai jam 20 manang jam 8. Kelompok kor tu permingguan Pentakosta paduahon jam 8 gabung parup namangisi kor gabung parupuan gabung ama dohot rena. 5. Pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu ta sadarion di kebaktian jam 10 WIB dung sipul majahatiting patupaun ni huriata do pasahat ulos turuas ni huria. Na perjolo inang Ruslina boru nenggolan 28 Mei 1955 marumur 70 tahun sian sektor Nasaret. Na paduahon inang Roslan boru Silitonga tanggal 6 Juni 1950 marumur 72 tahun sian sektor Galatia. Di hari Minggu tanggal 15 Juni 2025 naneng ro patupaun ni huriata do pasahat ulos turuas ni huria amang Anwar Effendi pane umur 76 tahun tanggal 14 bulan 6 1940 sia tanggal 14 Juni 2025 sian sektor Sion. Pertangyangan sektor hari Selasa tanggal 10 Juni 2025 sektor Judea keluarga Nyonya M. Munte Boru Simamora. Sian sektor Galatia keluarga Nyonya JT Purba Boru Manulang. Sian sektor Filipi keluarga Nyonya ST L. Sihobing Boru Sidauru. Philadelphia keluarga R. Silaban Boru Sinaga. Di hari Rabu tanggal 10 Juni di sektor Sion keluarga P. Baribing Boru Situmorang sekalian Mangapoli. Di sektor Betania keluarga F. Tumanggor Boru Siregar. Keluarga sektor Roma, keluarga S. Simanukalit, inang Boru Bitang Nahinan. Di sektor Nasaret, keluarga H. Simajutak, inang Boru Pangaribuan. Di sektor Kolose, keluarga T. Sihobing, inang Boru Sinaga. Di sektor Bethlehem, keluarga M. Siringoringo, inang Boru Manalo. Alamatna taberngma di buku acara.
Pitu lansia bermasmur. Di hari Rabu tanggal 10 Juni 2025 di Patupa Huria Distrik 20 Deboskap lansia bermasmur maringana di HKBP Peledang Bogor. Mulai jam 8.30 WIB borhat do punguan lansia ni Huriata maddohoti ulauni. Walu ruas napida. Mulai minggu sadarion nunga pidda sian Huriata ima keluarga Adi Anto Sihotang, Kristina Boru Silalahi, dohot sada ianakon nasida. Nasida pidda tuha KBP Citra Indah Jonggol. Sia sosialisasi panitia pembangunan. Dung sipul majahatiting begeotama sosialisasi sian panitia pembangunan ni Huriata. 10 jadwal perguru malua Ekra Teia. Sabtu tanggal 14 Juni 2025 ujian tulisan mulai pukul 10.00 WIB. Minggu tanggal 15 Juni 2025 ujian lisan ni dohotan ni Natoras mulai jam 10.00 WIB. Senin 1 Rabu tanggal 30 Juni 1 tanggal 2 Juli retreat pelajar Sidi di Villa Epluser Puncak. Sabtu tanggal 5 Juli 2025 gladi resik mulai jam 10.05. Minggu tanggal 6 Juli 2025 Makkatidakon Haporseaon kebaktian jam 10 WIB 10 sada jadwal pembersihan gereja. Hobar tu jadwal naung nisagihon ni seksi jending di hari Marsogot Senin tanggal 10 Juni 2025 asa di Patupama pembersihan gereja Imasian sektor Sion dohot Philadelphia dimulai jam 10.02 torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 1 Juni 2025 godangna 110 halak 10 tolu ruas nama ulang tahun kelahiran 50 halak ulang tahun pernikahan 14 keluarga Padita dohot perhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal sia 1 tanggal 15 Juni 2025 hatani debata napasikopon las nirohamuna tersurat di Yesayas bidu 46 ayat 4 sahat rodi hatu tuamu sai tongtong do ahu jala rodi na ubanon sai ahu do mangusuk kamu ahu do mabahesa na sai laon ahu do mangopa ahu do mangabing jala ahu paluahon nuai. Saplopat pelean iurat diakoni sosial. Torop na pasahato pelean iurat diakoni sosial Huria di Bagasan Minggon 10 pitu kakak godangna 3.775.000 10.5 pelea bulanan manang tahunan. Torop na pasahato pelea bulanan tahunan di Bagasan Minggon 23 kakak godangna 4.820.000 rupiah. Mauliate ma di pasahat Huriata tu sude ruas naung pasahato pelea bulanan dohot iurat diakoni sosial 1 bulan Juni 2025. Tuakkan aso pasahato dope taingot ma amang inang makarikoton pasahat tosa ganup bulan tu Huria marhite perhalado sektor tabe. Keuangan Huria tu Huria 10 juta 670.850 rupiah. Tu pembangunan 1.277.725 rupiah. Sentralisasi manang tu pusat 10.420.925 rupiah. Jumlah saluna 27.374.500 rupiah. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi. Akka peleani asa dihubungi matu perhalado
radedo hami padinggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuatama peleani bayan sangap di goarna pinasama tu panitia pembangunan. Horas madita saluhna. Nau hormati kami amang uluan amang pendeta nababan. Syok songoni parhalauda amang inang parhalauda nami. Tarlumobi nau haulongi kami sude ruas ni Huria KBP Cimanggis. Mola tema di tuatah, mola tema kupasa tami dilian pertikiot tuhami. Sian hami panitia pembangunan dinalaho mangodolhon songod dia do perkembangan ni manangna progres ni perdalanan ni pembangunan ni garijat tahun amang inang ditikting di bulan-bulan noksalpo takas do hupaboto kami ia pembangunan tahun membutuhkan anggaran sekitar 526 juta rupiah omma HPS na HPS harga perhitungan sendiri alai di perdalanan na manginang ala dang buai langsung terpapungu sude biayai totu dang mungkin pai mamota tabay ma imana gabe marsesi kemungkinan tolu sesi ma alai nunga mardala be sa sesi dititing na lewat hupaboto kami do dinalaho makkarijohon karijo sesi pertama hu tender hok kami do jalata tender hot doon tender kecil-kecilan memang godang do akaruas manukut tuhami madok tuhami buasa dang ruasa diri na makkarejohon hudoko kami sian panitia dang nasubuhi ruas makkarejohon buhay do amanginang alai maddohoti mahamu di tenderi jelas do terbuka hubay kami ditenderi huidar hok kami doi nama dohoti tenderi pada saat ini 5 perusahaan nah 5 perusahaan ini pemasukkan penawaran mandasida meragab boa manginang penawaran nindasida untuk tahap sesi pertama natakarizoi ima partisi dinding ni lantai bawah jadi anon gabe disekak mai tolu sisi asa bue merpake multifungsi mulu dibuka imana laho permingguan ni akayana kota doho akaulon nasing mulu dukon ditutupan non bue mai non dipake mulu akan nalo latihan dang bue dapola be ikon sada bui ma anu sekaligus tolu ruangan dipakai suak songonya kayak anak kota dinalaho marbagi horong nasida dang terganggu be dia ka suara-suara alana partisitai tabai dui peredam memang dang pasti dodang maksimal alai mengurangi kebisingan pasti akan ada jadi amang inang selain partisi tembok depan imana gabe layar in fokus talapis do yang mengenang talapis doho akat yang nai dilapis mai HPL ima sesi pertama untuk tahap pertama natakarijohon untuk HPS nion
265 juta ma amanginang. Sesi tahap pertama 265 juta. Hupatu pahami memang waktu tender 5 ma na mengikuti tender tahun na perjolo mai PT Cipta Artaka penawaran nasida 447 juta 500. PT Energi Tama 425 juta. PT Smart Jaya Tech 119 juta. PT Pintu Rezeki Teknik 347 juta 122.000. PT Rieke Asia 225 juta. Dung dibuka habis penawaran dapok ma na terendah PT Smart Jaya Tech. On penawaran non amanginang, penawaran yang kita ajukan dengan kualitas, kuantitas dan klasifikasi na kita ajukan. Sonari pertanyaan na godang do memang menukun buasa terlalu jauh perbandingan ni antara 190 tu 447. Totu pertanyaan doi tohodo yang mengenang. Hami pe hujaga hami doi. Unak sape adong dapot nalau makarejoi alai abal-abal setabi. Itu antisipasi hami do yang mengenang. Hubak kami do persentase tu workshop ni nasida. Lau do hami kebetulan workshop PT Smart Jaya adong di Cilengsi. Laudo kami kunjungan tusi dan memang halaki karejona terfokus di partisi songon naneng tapangidoon. Molo nama karejon memang terbatas do. Ido menagabe berbeda hargane yang ternyata dukun diselidikan sebagian perusahaan ini nagabe adong do sebagai marketing na, dan ternyata salah satu dua perusahaan ini adalah marketing nih Smart Jaya Tech. Puji Tuhan kita bisa langsung berhubungan dengan PT Jaya Tech tanpa marketing. Ido menagabe dapota penawaran ninasida 190 juta. Dung dapat yang mengenang hubak kami ma persentase tunasida hupangido kami dope penawaran tunasida hupangido kami ma gabe 110 juta rupiah. Jala puji Tuhan ternyata PT Smart Jaya on nasa iman dohot hitado nasida Kristen Katolik. Jadi songon nasa iman ditolopi nasida gabi 110 juta ma penawaran ni nasida. Alai dengan konsekuensinya asa unang terjadi adendum mulu adendumon untuk pengajuan pertambahan nilai atau pengurangan nilai. Sepakat do panitia untuk mengukur kembali dohot pendor. Dukot diukur dapok ma pengukuran ternyata pertambahan nilai. Gabe dapok ma nilainya 197 juta, kembali naik harga. 197 juta ma dukon diukur. Puji Tuhan, huajak kami dope pendor untuk pengurangan nilai. Satu ma pendor doho panitia terjadi ma kontrak 195 juta. Jadi untuk sesi tahap pertama nama kerejoi garja tahun 195 juta ma dengan kontrak 60 hari kerja. 60 hari kerja tidak terhitung Sabtu Minggu. Ala jelas tapak kedo waktu tadi Sabtu Minggu. Ima karejo hak dasida selama 10 hari. Tersinggung tu progres. Progres ni nasida mulut tabereng di lantai bawah mungkin dang signifikan dope. Ale secara progres nunga 10% naung selesai karijut tahun. Buasa di dok hame 10% na naik si karijut tahun pabrikasi doa manginang. Jadi dang disod di karijoyon. Waktu sempat do neng dison sebagian di karijoi ale ternyata terhalang. Puji Tuhan
kita ajukan lagi minta workshop. Langsung ma disiap foto hita 2 workshop. Sada me di Cilengsi khusus partisi, sada me di Tapos khusus balok dohot dinding. Jadi nuai nunga karejo halaki ono 10% ma hasil li karejo nasida. Mudah-mudahan di minggu depan nunga terpasang, muludukun terpasang berarti perhitungan 80% ma karejo ni nasida. Tersingot tu kontrak amanginang, sepakat do di kontraki 30% langsung kota pasahat songon DP dana pertama tu vendor 30% sia 155 juta tapasaha mai 50 juta 500 songon dana pertama dung on site anon barang ninasida di garijat tahun berarti perhitungan 80% bayarot tamu mauseng nasida 40%. Dung sidungan non 100% karjoni nasida menagih manasida total la 25%. Total may gabe 55%. Na 5% naon tatahad doi selama 180 hari. Songon retensi pemeliharaan. Jadi selama 180 hari tanggung jawab minasida doi. Duk siduk 120 hari baru pe anon ditagi mana 5% naik. Songoni ma isini kontrak nga amanginang. Duk sidungi mudah-mudahan di minggu depan amanginang langsung ko hita masuk tu tahap kedua, pembangunan tahap kedua. Pembangunan tahap kedua imana nek si karejoata pengerjaan plafon dohot podium dohot pemasangan AC. Pemasangan AC na next si pasangot tadi di lantai bawah dak songon AC na tapak kyob ya manginang. AC kesi nama na ditempel di plafon. Mungkin sebagian-bagian mulu di hotel nga godak tayi deh. AC kesi ditempel di plafon. Memang mulu di hargana mungkin sekitar 4 kali lipat sian na tapak kyon. Alai secara efisiensi pemasangan pasti lebih gampang. Alani naditoru terbentur hita sian akar ring-ring balok ngi bangunata. Ido nata pikiri unang pagudaku hita maboboki aka dindingi garis tahun. Imata simpulhon tapasang mai godang na onom AC. Setiap blok 2 ma AC na. AC kesi. Onom mana naik si pasangota dukot tapasang plafon na. Totu i membutuhkan harga perkiraan nami untuk HPS na harga perkiraan sendiri sekitar 170 juta maya manginang 170 juta. Mudah-mudahan ma amanginang bue terus berlanjut alai totu si 100 anggaran nanek si pakyot tahun siak kita doya manginang totu pa botonon nami ma songon sian hata nami na jolo di awal dirihon kami songon panitia pembangunan kami akan selalu transparan terbuka jala pabotohon nami do terus perkembangan ni songon dia perkembangan ni pembangunan ta doh parhepengota atong upatorak kami majo songon dia do haroro ni nara sumber ni kewangata amanginang na perjolo mai tajalo do dana pembangunan sian huria godanga 100 juta dungi nunga tajalo amplop pembangunan nata papungus sehali sabulan godanga sia juta 386.000 dungi dipatupa panitia pembangunan do songon proposal nunga dicetak panitia 100 proposal amanginang mungkin nunga taboto yang mengenang alai naung terrealisasi baru 27 proposal dengan nilai 30.100.000 rupiah. Sumber dana ni pembangunan nalai namang inang dung didiriok kami songon
panitia pembangunan, kami anggota panitia pembangunan langsung mabain spontanitas panitia. Total ni panitia 37 halak. Di lehom ma songon spontanitas marjumlah ma naung terrealisasi 10.650.000 rupiah. Mulai te hupasat tami tuaka panitia nunga hulo jai hamu siya nakad pikiran muna doh aka waktu muna doh dope hamu pasahaton aka materi mulai te godang. Dungi museng sumber dana lain partisipasi per sektor sian 10 tolu sektor. Sian na 10 tolu sektori mulutung adong anon nasala amanginang buedo anon dipatakas tu seksi dana par sektor na masing-masing. Jehu usahaw kami majo par sektor nang pasahaton untuk 1 tahun. Nasaret 37 kakak partisipasi ni nasida 7.400.000 realisasi baru 1.950.000. Judea ono puluh sada kakak partisipasi 12.200.000 realisasi 6 juta rupiah. Sion 47 kakak siap 400 realisasi 6 juta 10.000. Betania 40 sia kakak partisipasi sia juta 800 realisasi 3 juta 600. Roma 44 kakak 8 juta 800 partisipasi realisasi 1 juta 450. Korintus 15 kakak partisipasi 3 juta realisasi 1 juta 50. Galatia 45 kakak partisipasi 1 juta realisasi 1 juta nunga mabayar halaki 1 tahun lunas amang. Efesus 50 sada kakak partisipasi 10.200.000 realisasi 4 juta 50. Filipi 50 sada kakak partisipasi 10.200.000 realisasi 3 juta 700. Kolose 60 kakak partisipasi 12 juta realisasi 5 juta 600. Bethlehem 50 kakak 10 sada juta 600 partisipasi realisasi 7 juta 800. Kanaan 30 kakak partisipasi 7 juta 600 realisasi 7 juta 600 nunga lunas molo kanaan on amanginang dang satau belunas langsung 2 tahun nunga dibayar nasida 10 juta 5 juta rupiah lunas manasida langsung 2 tahun. Philadelphia 45 kakak partisipasi 1 juta realisasi 3 juta 230.000 rupiah. Oma naung hujalo hami songon partisipasi ni akka per sektor. Merpangiduak kami amanginang asa tungang giat hatop bue merdalan pembangunan tahun. Marsi sosoam mahita behama bainota aset torbue hatop merdalan akka partisipasi hita do nama bainon asa bue hatop amanginang. Hulanjut tami ma amanginang songon sumber dana tanak kiningan di luar adonggo pinjaman lunak nunga jalo hami pinjaman lunak pertama sian keluarga Sinaga Boru Tumanggor 50 juta rupiah. Ope anno namang tongdo pikiran ni panitia BH asabue sesuai dengan dohot perjanjian ni
keluarga dohot panitia. Sahalagi hupang idu hami tu hamuna amanginang. Garijaon hitado na punasa, hitado na law mabad dengan, hitado na law mabangunon. Berusaha do hami amanginang melalui proposal-proposal sian luar tapangido do songon akka dana-dana berupa dana proposal nasian akka naung dijalaton ni akka panitia. Songon lima amanginang songon target ni progres ni pembangunan ta. Duksidung anon tahap kedua, adong do perencana tahap ketiga amanginang. Terus doon selama 2 tahun berjalan sesuai dengan HPS naung tarencanahon di awal. Bukan berarti ikut pahabisota si 530 daong. So nakiningan jelas do huadar kami HPS ta 285 juta. Alai buedo huminit sami gabe 155 juta. Mudah-mudahan di tahap tak berikutnya bue museng dapat tak akapendor na lebih murah muse. Ido amanginang ke transparan ni panitia molate ma hupang ido hami ma dukungan muna asa tok kita di bagasan las ni roha molate ma butima. Asa hujulo ma inang Ruslina Boru Nenggolan na marumur 70 tahun sian sektor Nasaret. Napaduahon Napaduahon inang Roslan Boru Silitonga marumur 72 tahun sian sektor Galatia. Asa hujulo ma inang Di hamuna ina nami na dua, inang Boru Nenggolan, dohot inang Boru Silitonga. Parjolo di pasak huriat tama selamat ulang tahun tuhamuna kainang. Sotong ma di bagasan hai pason, jala di nama dalani akka ari-ari ningulu si basa-basa hon ni debata dope, saya dileho bisuk, gogo, lao pasauto nakka ulao do takka na pinikiran ni roha. Apalagi di bagasan minggu sadarion sian las ni roha ni huriatta di program sataunon pasaton ulos tuakka. Na tua-tua nami naunggok umur 70 tahun jala ala oddo pe parjolo di huriatta sudema akka naung 70 tahun tugijang di bagasat taunon hobar tu partikian ari hatu tubuna pasaton ni huriatta ma ulos las ni roha. Anggia mamarhite tangiang ni huriatta terpasu-pasu hamuak kainang mangaradu tiak paparan totong di bagasan hai pason jala marlas ni roha madalani ari-ari ni ngulon tadda ni las ni roha ni huriedo pasahaton ni huriatta ulos tuhamuna alani dohonon nami ma simonang-monang ma upasa tuhamuna saha solu saha tubortean ni tigaras di pasaha huriatta ulos las niroha di umur 70 tahun do 72 tahun tujolonon saya sahat mahamu
tu hai pason na sumurung siat tu hatta jala hibagasan hai pason huhut horas-horas. Upasahat tami ma uloson lasma rohamuna mat jalosa. Tabi gima ede puji-pujian nasino arahon ni punguan core and harmonic.
Tapuji Tuhata marede mahita laos tapapunguma peleata sadaa dohot sadabe.
Dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata, barita nauli di parmingguon sadarion, ima parningotat di hasasaur nitod di parbadia. Tersurat di Evangelium Yohanes biddu 14 ayat 15 sahatu ayat 26. Uzaha madihita amunak kadamang dainang remaja na poso tapai hutihut masongonom ma tersurat disi. Molo na holong rohamuna diau radotan muna do akapatikku. Jala pangido okku matu amai asa dilehon tu hamu sada pangudian na asing asai madongani hamu saliling nai ima todi hasit tongani na sotarjalo portibion aidang di ida jaladang ditadda alai ditadda hamu do ibana ai narapma ibana dohot hamu jala di bagasan hamu ma ibana. Dang tadi konokku hamu somarama, naroma au madapot ton hamu. Sautik nari nama jadi dang be idaon ni portibion au, alai idao muna doau. Aina mangulu doau, hamu pe mangulu do. Dina sadari ima boto omuna au di bagasan damang, jala hamu di bagasan ahu, jala ahu di bagasan hamu. Manang ise nama niop akapatiki jala diradoti, ido na holong roha diau. Alai diha holongi damangido na holong roha diau. Au pe holong do rohaku di ibana, jala papatarokku ma ahu tu ibana. Jadi didok si Judas ma, dada si Iskarioti, dia do alana Tuhan uban na holat Tuhami papatarom mudirim. Dada tu portibion, dunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Ganup na holong roha diau radotan ni ido hataki, jala haholongan ni damang maibana, gabe Roma hami manopot ibana, maringanan tu bagasan ibana. Na soholong roha diau dang radotan ni ihataku. Dang ahu na punahata na binege munai. Amai na marsuruau do. Imahu hatahot tu hamu tagan rabdo pe au dohot hamu. Alayang go pangodiani ima tod di parbadia sisuruon ni amai marhiti-hiti goarhu. Ajar honon jala paingot tonon ni ido tuhamu nasa nahu hatahoni tuhamu ido sahatna. Selamat hari Pentakosta madihita saluhutna. Iya. Amunak kadamang do dahinang di paubuk do pesta parningotan hasasaur tod di perbadia sadarion tu topik ni ibadah. Ulaun nito di perbadia dingulu ni akka naporsea. Peran Roh Kudus dalam hidup orang percaya. Alanisya sada suku-suku nama hitam mangatusian non hata ditrupukon. Apa peran Roh Kudus dalam hidup orang-orang percaya? Ada ulaun ni tod di perbadia. Nah tanpa buka-buka Alkitab dari ingatan kita mulai dari kita sekolah minggu kita sudah tahu. Begitu banyak peran dan karya Roh Kudus dalam diri orang-orang percaya. Nataguari si lehon-lehon nito di manang karunia-karunia roh. Adong do karunia-karunia berbahasa roh, adong bernubuat, adong na menyembuhkan, do tak kaulon na asing. Begitu banyak, tidak terhitung jumlahnya. Alayak kaulon na dengga takas do di surat di Galatia 5 ayat 22 dohot ayat 20 bagian A. Taguari majo sada-sada kainang amang naposo bulung amai kasih sukacita
kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, dan penguasaan diri. Ima perbueni todi. Buasa ikut jolo patorango joyak kamanginang. Ala boydo hita terhisap tu cara berpikir ni godang jol mataringot tu tanda-tanda ni kehadiran Roh Kudus. Nah seolah-olah bahwa tanda-tanda Roh Kudus hadir itu secara demonstratif melulu. Gabe dipahibat tebak jolma. Seolah-olah muladong suasana ibadah adem, tenang. Seolah-olah itu bukan sentuhan Roh Kudus. Jadi moloroto di perbadiakon songon nahibat do. Ima pangkiron di jolma. Jalahita pe boydo dang gabe terhisap tu si gabe dang percaya diri hita sebagai seorang Kristen, apalagi seorang warga jemaat HKBP. Nah, karena ada sekte-sekte yang menonjolkan hanya masalah bahasa lidah, glossolalia. Dan itu didengung-dengungkan terus seolah-olah itulah tanda bahwa mereka sudah dipenuhi Roh Kudus. Kalau tidak seperti itu, tidak. Hal yang Paulus manurato de Galatia 5 22-1-20 ternyata Roh Kudus hadir bagi orang-orang yang dapat melakukan hal-hal yang baik dalam kehidupannya. Alanido marhite turpuk zamita sadario di patorang do deba sebagian, katakanlah sebagian kecil tapi yang sangat berdampak pekerjaan dan karya Roh Kudus dalam diri orang-orang percaya. Tajah mazwak kamanginang ayat 15 Yohanes 10 paton ya. Jikalau kamu mengasihi aku, kamu akan menuruti segala perintahku. Pemahaman nas sangat sederhana bu tazalosian ayat 15. Halakna tutu situtu maka holongi papataron namai marhite napatuduhon ha udukon. Orang yang benar-benar mengasihi akan menunjukkan kasihnya lewat kepatuhan dan ketaatan. Ai marhiti dukonido ketaatanido di patarida Tuhan Yesus. Holong ni rohana tu debata ama. Holong rohana tu debata dioloi taat sampai mati, bahkan mati di kayu salib. Dan nilai ketaatan itu kasihnya ditunjukkan lewat pengorbanan. Lewat pengorbanan. Molotado kolong rohat tak kamanginang tu debata patarida honot tamai diha udukot tatu hatana. Molo na uduk dohita tu hatana tirota mabohado carani Tuhan Yesus diha udukoni marhite pengorbanan. Jadi unang adok ama holong rohana tu ina alai dang adong pengorbanan na. Ina peunang didokolong rohana tu ama ape dang adong pengorbanan nak memang harus berkorban namar hurio pena berkorban do. Molo tu ngasaha tu sita pahami nak kaningani panitia pe bangunan mabes sosialisasi anggo ama doa marilah berkorban lah begitulah kira-kira asa sau ulau non naik konadong do berkorban sehingga orang-orang yang mengatakan mengasihi Tuhan dan taat kepada firman-Nya dia tidak akan masuk pada posisi nyaman dang masuk ibarat comfort zone na peting merminggu ma. Tapi dia akan selalu digugah untuk menunjukkan ketaatan itu lewat bagaimana dia melakukan sesuatu. Ama tu ina tu ama naposo. Naposo bulung dok remaja kan anggo pangumbano tu mak nakan song nakalewat do si pata. Cium. Elai telepon na maulan. Orang nomor si deliat do terus. Mula pala Valentin terus on nebay mabagak hartas na kani bay postingan na di Instagram love you mine na alayang ko pala manuci piring penamaulan tidak ada itu. Mari kita tunjukkan bahwa kalau kita mengatakan mengasihi Tuhan kita tunjuk ketaatan dan ketaatan itu memang butuh pengorbanan. Jadi mulu saya dong dosa kita saya holani komangitut rohana namasa di gereja tang na berkorban nih. Bahkan untuk hal-hal yang sedang bertentangan dengan keinginan kita pun
Nanti akan kita dalami lagi. Alai neng dohonon nak kamanginang dang tutu halak holong rohana tu debata anggoso di uluido napinatikon ni debata tu dirina. Jadi hanya seseorang hanya akan tersandung untuk mengasihi jika ia tidak patuh atau tidak setia kepada Tuhan. Ngabe tersandung may bana. Ido ban nay dokon holak ka inna kan. Ngomong doang. Holan hata. Karena itu ada dua sisi. Kasih itu verbal, hata. Alai hatare dan diholong dina praktis ima haudukon ketaatan. Jadi mulut adok dihita holong rohatta. Iko paturonota do marhite ketaatatta. Holong ni roha, molong adidokon holong ni roha, berarti itu bukan musiman. Tetapi kasih itu harus benar-benar adalah bagian dari sebuah karakter Kristen. Karena sekarang banyak orang membangun kasih itu hanya sebagai musiman. Kasih hanya sebagai sentimen. Kasih hanya emosional. Kasih hanya sekedar tampilan romantisme. Boido masa songoni. Kalau yang gona pinang Indonesia mata dangi. Bukan kasih sentimen, bukan kasih emosional, bukan juga kasih yang hanya tampilan romantisme. Ay gudang duboy zolma di zolunin atorop songon na mesra. Alayang go dipudini manang songot ceritai apalaro hula-hula na pas marbade torsodo kan. Torsongon na burjuda matay memang kulingin atay. Bah oras mal. Bahed do. Ko binitungganion. Lao doy na tele basaran lo majolaon nito yang go sudah mau. Itu romantisme apalagi mak di TikTok taber ngak kamanginang. Gudang naizol maon na di TikTokon mabait tampilan-tampilan na luar biasa. Berengod di luar, alai ternyata di dalam tidak. Harus kubereng hutot ada video TikTok. Tiki mangulusi pe nasida dang bersipak kulingan. Mangulusi berena. Saya bolang-bolang main natai, saya kataya matai marhata upasa, alai baga sorana lo majolo saya pes tahun. Anggo perhitungan maita inna. Ada lagi fenomena seolah-olah ini romantisme ini soal unang songoni hamak kainang. Jala saya terjemahkan bukan seperti yang di TikTok. Ikon na diliok kepe nga samekel. Jadi holat tiki bulan muda do mardok papi mami. Anggo dung bulan akhir oi. Itu romantisme yang dibentuk dari keadaan. Dang holong nasongoni. Kasih yang dimaksudkan Tuhan yang dituntun oleh ketaatan kepada firman-Nya itu adalah kontinu, berkesinambungan. Dan itu pasti nyata dalam menjalani kehidupan kita. Maka dapat dipastikan bahwa mengasihi itu adalah sesuatu yang sulit. Sulit doa kamang? Manang murado. Apakah maka holongi nama oldoi? Melodang dang pola dong pola Roh Kudus. Karena kita hanya akan selalu dituntun untuk objek subjektif dalam mengasihi. Apalagi mahita di latar belakangi ni halak Batak, si soli-soli. Bisa-bisa kasih itu tidak muncul ke permukaan karena kita belum menerima kebaikan. Bajolo Roma kebaikan di baru pian non dibayar maulong ni rohai. Jadi memang sulit. Kasih kita yang mau kita perjuangkan akan diperhadapkan dengan keadaan kita. Dengan hal-hal yang mungkin menghalangi kita untuk masuk ke ranah bagaimana menunjukkan kasih itu secara kontinu. Alani dok kamanginang, alani maulna dok. Karena mengasihi itu sangat sulit, maka Tuhan mengutus Roh Kudus untuk menolong kita. Tajah mazwa manginang ayat 10 bahasa Indonesia mak. Ya. Jala pangidokku matua maya sadilehot tuhamu sada pangodian na asing. Asai madongani hamu saliling nai. Penolong
yang lain. Diterjemahkan akka manginang sian hata parakletos. Berasal dari luar diri kita. Apa ini parakletos ini? Ada 4 yang bisa kita tampilkan. Ada 5. Nah parjolo 5 penolong yang datang untuk menolong saat kita membutuhkan. Itulah Roh Kudus. Roh Kudus juga menjadi penghibur. Nah ketika kita dalam duka, kita tidak bisa keluar dari zona duka cita kita, Roh Kuduslah yang sanggup mengubah itu. Duka cita menjadi sukacita. Nah patuluhon, dia menjadi pembela yang membela kita di saat kita dituduhkan. Bama pembela teh, apapun akan dia lakukan untuk melindungi kita dari tuduhan-tuduhan. Kemudian dia menjadi penasihat di tengah-tengah ketidakmampuan kita memahami segala sesuatu. Tod di Porbadiaido menjadi penasihat bagi kita. Untuk menentukan benar salah, kita tidak mampu, tetapi Roh Kudus akan mengajari kita untuk menasihati kita untuk melakukan itu. Dia menjadi pemberi semangat di tengah-tengah begitu banyaknya kesulitan. Dia akan menguatkan kita dan memotivasi kita untuk tetap hadir sebagai orang-orang yang setia kepada Tuhan. Ima parakletoson. Jadi molo rade hita kamanginang mangurupi dongata marang namar hiti dia mai na disuruh to di Porbadia do hita gabe parakletos. Menjadi penolong, menjadi penghibur. Ima ulaon ni to di Porbadia. Dina soto lapita ketika kita tidak sanggup menjalani kehidupan, dia hadir. Maka dalam konteks ketidakmampuan kita untuk patuh, untuk setia kepada Tuhan, sebenarnya hanya Roh Kuduslah yang menolong kita untuk bisa menjadi setia dan menjadi patuh kepada firman Tuhan. Namangihut hamunak kadamang dok dainang tazahama musejolo ayat 10 turpuk tahun. Ya, yaitu roh kebenaran. Dunia tidak dapat menerima dia, sebab dunia tidak melihat dia dan tidak mengenal dia. Tetapi kamu mengenal dia, sebab ia menyertai kamu dan akan diam di dalam kamu. Hamunak kadamang dok dainang, kehadiran Roh Kudus akan selalu mendapat penolakan dari dunia. Kenapa? Ada 2 hal yang menyebabkannya penolakan itu. Nah parjolo, dunia tidak dapat menerima. Dang tarjalo portibion. Bahasa dang tarjalo akamanginang, karena ide-ide yang dilahirkan dan diberikan oleh Roh Kudus akan selalu bertentangan dengan keinginan-keinginan daging kita. Maralo duda. Tengok majo di Tuhan Yesus, molo di pastap hurum musiamul lehoma rumus ni dia mai bui masa songoni. Apalagi hitaon me pesia perlujung itorin na do. Persoalan harga diri do. Nah ketika kita dizolimi, kemungkinannya yang lahir dari pikiran kita adalah membalas. Tapi Roh Kudus bilang janganlah membalas kejahatan dengan kejahatan dan ampunilah orang yang membenci kamu. Anggusnya daging taro daong. Saya nang taalo do akan menggugai kenyamanan ta secara fisik. Hidup banda di dokon dunia tidak dapat menerima. Dang tarjalo portibion. Ala memang keinginan-keinginan di portibion bertentangan do tunan ni tod di Parbadia. Dan sebenarnya itu selalu hadir ramanginang dalam diri kita ketika kita mungkin dalam satu hal mengambil keputusan akan ada 2 suara. Adong mamadok unang ulahon, adong madok ulahom ma. Saya dipaksa ma. Ketika itu bersentuhan dengan rasa raga kita ini, kita akan dominan ulahom ma. Nang penajahat ulahom ma karena memenuhi keinginan daging. Alai roto di Porbadia unang. Ketika kita tidak sensitif dengan suara roh itu, maka kita akan melakukan kejahatan itu. Dan kita akhirnya tidak dapat menerima. Yang kedua adalah bahwa Roh Kudus, manusia dunia tidak mengenal Roh Kudus. Dang ditada portibion. Bahwa sedang ditada, ala memang dang tarida. Roh itu ruah atau nefes, nafas, hosa, alugo do ibana.
tetapi dia sangat berdampak dan mempengaruhi kehidupan manusia secara lahiriah. Hidup benok gabe ma di bagasan hamu. Roh Kudus itu ada di dalam hati kita. Dunia tidak mengenal airnya, dunia menolak. Dunia tidak mengenal karena kemampuan kita hanya berkisar kepada hal-hal yang logika, kepada hal-hal yang dapat kita lihat, bukan sesuatu di luar diri kita. Akhirnya kita tidak mengenal dia. Sehingga untuk membedakan mana Roh Kudus dan mana bukan Roh Kudus pun kita sulit. Aibo do nama tod dini portibion. Seperti bunglon, kelihatannya seperti, tetapi sesungguhnya tidak. Makanya banyak orang tertipu ketika ada perdukunan yang mempraktekkan perdukunan tetapi dengan membawa Alkitab. Roma tadok mama dokon, ay bibil lu tiup. Membedakan itu pun kita sulit. Dan ditanda portibion. Jadi kita hanya terpaku kepada kemampuan logika kita dan juga sebatas yang bisa kita lihat, sementara Roh Kudus justru memperlihatkan hal-hal yang tersembunyi dan justru berperan penting bagi upaya kita untuk menunjukkan kasih yang sepenuhnya kepada Tuhan Allah. Dan ditanda portibion. Ido banda di suku si Judas, didok nakidang si Judas Iskariot. Tazah mazwa manginang ayat 22. Rakmai tamat jahat. Apakah sebabnya maka engkau hendak menyatakan dirimu kepada kami dan bukan kepada dunia? Dang tu portibion. Bahasa dang tu sude. Apa sebabnya hanya memperkenalkan kepada kami bukan kepada semua, sementara semua dunia ini membutuhkan. Sada ide na boy tabereng disiak kadamang dok dainang. Kita adalah manusia yang punya willing, keinginan dan kehendak. Maka Tuhan menciptakan kita bukan seperti boneka di format, seperti robot yang di remote. Bukan, kita punya kehendak, hidup benar di liot kita, akal budi. Yang membuat kita menjadi istimewa, menjadi lebih istimewa dari yang lain. Kita punya keinginan. Jala alani hadada buni zolma tu dosa. Dung madabu si Adam do si Hawa tu dosa buhama. Gabe di boto ma, nadenggad dohot. Naroa anggo sebelum mah Holanda denggad doi boto. Maka hal-hal yang jahat ini pun sangat mengenakkan di tubuh kita. Sementara hal-hal yang baik secara spiritual bisa kita hilangkan. Bahasa orang di patah Daud tu sudah ada satu hal yang harus menjadi syarat. Ayat 20 tolu. Rakma hitamat zaka manginang. Ya. Jawab Yesus, jika seseorang mengasihi aku, ia akan menuruti firmanku, dan Bapakku akan mengasihi dia, dan kami akan datang kepadanya dan diam bersama-sama dengan dia. Dalam jawaban Yesus ini mengungkapkan kembali kepada ayat 15 itu. Dia hanya akan memperkenalkan diri dan diterima oleh orang yang mengasihi dan melakukan firman-Nya. Akan mangulahon hatanaido. Holat tusido. Namak kaholong ibana jalan na mangului nanidona. Itu yang ditegaskan tadi dalam ayat 15. Sehingga tentu tidak kepada semua. Sebenarnya kepada semua ditawarkan, tapi dia hanya akan berkenan kepada orang yang mau setia menerima firman-Nya. Alanido kadamang dainang kata kunci di situ adalah kasih dan ketaatan. Ketaatan nido. Maka Yesus menegaskan kembali prinsip yang dicatat disampaikan dalam ayat 15. Kasih yang sejati kepadanya akan termanifestasi dalam ketaatan kepada firman-Nya. Ketika kita taat pada firman-Nya, maka dengan sendirinya dia akan datang kepada kita. Ido akadamang dok dainang alan ido ikut jalot tadoton di porbadion gabi hagugod di hita. Ala nataboto do maol mangulah kolong, ala nataboto do maol gabe sahalak nasatia, alay mga sahotod di parbadia. Margugu mahitak ka manginang.
Maka terimalah Roh Kudus, sebab olehnya kita akan dikuatkan menjalani kehidupan yang syarat dengan pergumulan ini. Supaya kita beroleh kekuatan dan selalu hidup dalam damai sejahtera, sekalipun dunia sekitar kita membisingkan, sekalipun keadaan kita tidak dapat memberikan rasa nyaman bagi kita. Terimalah Roh Kudus, sebab olehnya kita akan berani menyatakan hal-hal yang benar dan menolak yang jahat dalam kehidupan kita. Amin. Mau lihat ma Tuhan, nunga taruli hami di hatam di pesta perningotan hasa saur nito di parbadia sadarion. Di soarahon hatamido, holan tod di parbadia do naboy, madongani, margogoihon, mangapuli, pahit rohanami madalani ngulu namion. Huhut, holan tod di parbadia mido, naboy mangurupi hami, asa gabi akan nasatia hami, huhut uduk tu hatam. Mau lihat Tuhan, diingani ibana ma, todim nabadiai marohanami. Asa diuluhok kami manada dalam nasitong. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami Tuho. Amin. Ta'au mahatani Tuhan tamarid di mahita siya buku di nomor 100 siya, laos tapasa peliatta. Rata
kon mapiliata. Hali di bata ama namin na di banwa gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa uli basa na mauli utos. Upasahat hami masiyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo, ditong-atongan ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadda hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata ama nami, nasotarasam dogodang ni si lehon-lehon mu di hami. Todim na badiay di lehon ho tu hami jolma, sumonggopi hami na leaon. Naum margaido di lehon ho tu hami, jala gumodang doi sian Portibio dohot sian pangisina sude. Ope mauliate maroha nami, jala pujion nami maho ala ni sude habal gaon, dohot hamuliaomu, naum pinapatarmu tu hami. Saya lehon matod di parbadia itu huriam, akka na olo manghutot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatotong hami miad di barita naulii. Aletod di parbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masih jalawat jala masih haholongan songon akka ruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai. Sodangi jala patiur mahami. Asa hutad dahami akka dosa na balgado na met sipa sidingon nami. Sa ibuas mahomane sa dosa nami. Asa lambadia jala ibaru hami ganup ari. Asa tarbain hami saor di bagasan huria na badian na sasadai. Say odihon jala padomu hami tu amai. Asa pos rohanami madok ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay si lehon-lehot tu huriam. Asalam gadda toropnya kaparbarita nauli, dohot pangazari, dohot para si roha, na mamaritahon habal gaummu di Portibion. Say sodangi jala pasu-pasu, sude parpunguan ni halak Kristen, di gereja, di parsikolaan, nang di bagas na sidabe, asa tau na sida saor tu parpunguan sugut. Say sungguli akka na tarpodom, jala pargugoy akka nagale. Say songgoti maakka na neang dohot na takang marroha, asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi. Say parrohayak ka na bojok roha, jala apulyak ka na marsak dohot na dangoli. Asa unang di rupa-rupa Portibion akka na makanguloy ho. Say tatap manatargogot dohot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporseaw di Tuhan Yesus. Say ajari na sida maralus, jalamian maho di bagasan na sida. Say ramoti mapikiran ni akka panggonggomi dohot panguhum, asa tigor uhum na sida. Jala asa dihabiari na sida ari paruhu masugot. Say patugu haporsyon nami. Asa totong hugot hami nong sesa dosa nami. Jala buanom mu hami tuhanguluan sugot. Say sungguli pakirimon na mangulo di hami. Asa posroha nami nang malake dagingon. Panguluom mu domuse. Asa masuk hami marnida debata. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di banwagijang. Say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaummu, say saut malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siap hari, sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, balua mahami sian pangago.
bagasad dame, jala jalohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tu todim. Amen.